Сәлем достар, сіздермен бүгін Алия, Мерей, Лензи. Өзіңіз көріп отырғандай, біз оралдық. Біз 6 ай видео түсірген жоқпыз. Оның себебі идея болмады. Сондықтан да комментарияға өз идеяларыңызды жазыңыздар. Және де біз алда сұрақ-жауап деген видео түсіреміз. Сондықтан да сұрақтарыңызды да комментарияға жазыңыздар. Енді біз видеоны сенбі және жексенбі күндері аралығында салуға тырысатын боламыз. Сондықтан да сіздер активно болып отырыңыздар. Келесі көріскенше, сау болыңыздар.